Viewers, apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Aru ekta etu viral update jai thaka tu etu la opor te kotha kuribo. Ekta viral news bishi jai ase etu social media khan te, Facebook te hoile bi, Instagram te hoile bi, aro WhatsApp khan te hoile bi. Etu regarding 935 police constable khan ke ban kora la opor te, tahan ke quash kora la opor te. Guwahati High Court quash appointment of 935 police constable in Nagaland, cites violation of Article 16 of Constitution. To Article 16 violate kurishe karne tahan ke enika quash kurina ase. Etu Justice Devashish Barua tai pura Kohima bench la etu court te enika 935 police personnel constable tahan ke enika quash kora la opor te, notification dia la opor te janta khan, Nagaland la manu khan, public khan aro viewers khan comments te bi bishi likhi ase. Etu bhal, bishi bhal kam kurishe aro enika backdoor appointment khan ke enika expose kuribo lage, enika bi bishi manu likhi ase. Hoi, sob manu la opinion to alag thakibo, moi la opinion bi alag ase. Moi la opinion to hoile, moi ekta kobo mon ja to hoile, genuine thakile aro full capable thakile aro quality thaki kena, like, full system pora jai kena, exam di kena aro full training loi kena enika job pa to bishi bhal ase. Nohole bi job pai kena eku labh nai. Kile mane training nai, backdoor appointment, manu la help loi kena, backing loi kena enika job pa to useless ase. Aro ek din na ek din tu etu corruption tu expose hobole ase. Moi corruption la against te ase, aro corruption te kun kun manu join hoina ase, corruption kun kun kuri ase, etu tu thik nai. Sob manu bi corruption la against te thakibo lage, voice against corruption thakibo lage, like, voice out kuribo lage. Public, as a public, moi la opinion koi ase, moi kun la opinion la against bi ja nohoi, aro moi kun la bi against, constitution la against te bi koa nohoi, moi organization, civil societies la against bi koa nohoi. Just moi current update ki ase, current affair ki ase, etu koi ase apni khan ke. Etu news tu bishi viral ja ase karne moi bi ekta kobo mon ja tha tu etu 935 police personnel iman bishi ase. Etu 900 tu is just not a small number. Etu small number bi nohoi. 900 tu bishi dangor number ase. Aro sob manu la etu position tu quash kuri dishe. Etu Guwahati High Court para enika ulai na ase, enika order ulai na ase. Etia sabo further ki update ulabo. Ami khan la sir DGP Rupin Sharma bi poila bi etu related issue khan te bi kotha koina aishe. Aro etia sabo sir DGP Rupin Sharma bi ki koi, tai la update bi, tai la points, aro sir Y Patton la points bi clearly ki ase, aro sai sabo. Ho sob manu la opinion aro points khan sai kena moikhan etu decide kuribo paribo.